Informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál deskonfia sidadaun Pakistan balun tama iha Timor-Leste liuhusi nasaun viziñu Indonézia, hanesan terrorista ne'e la loos. Ohin, hanesan ohin ita-boot sira akompaña, ha'u rasik ho Servisu Imigrasaun konvida Señór Prezidente mai para liga ho hoax ida ne'ebé mak agora espalla loos iha média sosiál. Portantu, Prezidente Islámika, Komunidade Islámika Timor-Leste nian hatama sira-nia pedidu iha dia 16 de maio, para sidadaun sira ne'ebé mak husik tama iha Timor. Portantu, ne'e hetan pedidu formál husi Prezidente para sira atu mai halo sira-nia atividade relijiaun nian iha Timor. Husi horisehik kedas ita rona informasaun ida ke la loos espalla ita-nia komunidade nia laran, informasaun hoax ida, katak ema Pakistan na'in-ualu mai iha ne'e hanesan terrorista, ne'e ida ke la loos. Sira fulan ida antes mai iha ne'e, hato'o ona informasaun mai ami, ami mós hato'o ona pedidu formál mai iha Vise-Ministru Interiór, hetan ona despaxu, iha fulan ida antes. Ami halo koordenasaun di'ak ho sira imigrasaun, até loron horisehik ne'ebé loron sira to'o iha Dili, sira tama ho di'ak. Ha'u hanoin buat ne'e hoax de'it ne'ebé sira ema ida rua be la gosta ita Timor ne'e. Ne'e parte ida hanesan ita halo promosaun kona-ba umanidade, fraternity, ne'ebé ita-nia prezidente sempre halo kampaña. Ita hatudu katak iha Timor-Leste, komunidade musulmanu, komunidade ida ke ki'ik, ne'ebé moris ho hakmatek, la iha problema, moris ho di'ak. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.